räägime sellisest meetodist nagu konstruktor. Ehk siis see on siuke eriline meetod, mis siis pannakse käima objekti loomisel. Siis me oleme seda objekti siin juba loonud mõne näite puhul. Te olete nüüd objekti ise ka loonud. Ehk siis iga kord, kui te uue objekti teete, siis tegelikult pannakse käima konstruktor. Nüüd konstruktor on siis üks meetod, mille saab siis ära kirjeldada sellisel kujul. Ehk siis ongi kaks alakriipsu init, kaks alakriipsu ja siis nagu me juba teame, siis esimene parameeter peab olema self. Ja nüüd see meetod pannakse käima siis üks kord objekti loomisel. Ehk siis seda me üldiselt hiljem nagu välja kutsuda ei saa ja sellel ei ole ka väga põhjust. Nüüd eelnevates näidetes, kus me siis oleme teinud, et s võrdub student näiteks, siis see on see koht, kus kutsutakse välja konstruktor. Te seda konstruktorit eraldi nagu ei pea rõhutama, et ma kutsun välja selle init meetodi seal. Ehk siis iga kord, kui te loote uue objekti, ehk siis panete klassi nimi ja sulud, see tähendabki seda, et me loome uue objekti ja ühtesi paneme käima konstruktori. Nüüd konstruktorit ei pea kirjeldama. Mul oli eelnevalt näited, eks ole, kus meil oli student klass. Me võisime sinna teha isegi juba hello nii-öelda meetodi, mida me saame välja kutsuda. Nagu näha, kõik kood töötas. Ehk siis, kui ma konstruktorit ei loo, siis vaikimisi see objekt saadakse ikka loodud, lihtsalt sellega ei kaasne mitte midagi. Teil on võimalik selles konstruktoris lihtsalt siis anda mingid lisategevusi, mida siis objekti loomisel tehakse. Nüüd konstruktor peab tagastama non. Me ütleme täpsemalt öelda, siis ta ei tagasta midagi, ehk siis te returni lihtsalt ei kirjuta. Aga ajate, et see ei ole see koht, kus te peate mingisugust väärtust hakkama tagastama, et see tekitab pigem viga. Nüüd vaatame, kuidas see konstruktor välja näeb. Me muidu kirjeldame seda kui tavalist meetodit. Lihtsalt tal on eriline nimi ja ta lihtsalt pannakse käima erilisel juhul, aga üldiselt on ta nagu tavaline meetod. Ja ongi, et eraldi väljakutset teha ei ole vaja. See siis tehakse nii-öelda püüteni enda poolt, kui te loote objekti. Ja siin on siis näide, kus meil on klass student ja siin on siis ära kirjeldatud see meetod, mis siis on konstruktor. Jällegi see self on, eks ole, vajalik, sest niimoodi need asjad töötavad. Siin on selfi antakse kaasa jälle see samane objekt. Selle nii-öelda trikiga nüüd, et see self muutuessa antakse see objekt, mida hakatakse looma. Ehk siis, noh, ütleme tehniliselt me võime öelda, et see hetk, kui see nii-öelda objekti loomine käib, selle hetkel ju objekti ei ole. Konstruktor on see, mis loob selle objekti, aga me võime siis eeldada, et selleks hetkeks on mälus juba loodud nii-öelda selle objekti jaoks pesa. Ja noh, antud juhul, mis ma lihtsalt teen, on siis see, et ta printib välja mingi teksti. Ja nüüd, kui ma paneks selle programmi käima, siis kui ma loon nii-öelda sellesse muutesse S, loon uue objekti, siis ta tekitab on ju kõik selle, mis ta seni on teinud, et ta mälustab uue piirkonna, kus siis on veel student. Nüüd see S hakkab viitama mälust sellele piirkonnale, aga ühtlasi ta teeb ära selle osa, et ta printib välja mingisuguse teksti. Ehk siis, kui ma koodis loon objekti, iga kord printitakse välja mul initializing student. No, kas ta nagu praktiliselt vajalik on või mitte, aga noh, sellegi poolest, et see on nagu kõige lihtsam viis näha, et jah, konstruktor pandi käima ja me näeme, et see välja printi järgi, et kuigi ma seda initit ekstra kutsunud ei ole, siis see pannakse käima sellise reaga, kus ma siis nii-öelda loon uue objekti sellest student klassist. Ja täpselt see on see koht, kus siis see konstruktor välja kutsutakse. Et jällegi, et kuigi seda nagu init meetodit me eraldi välja ei kirjuta siin, nagu me hello puhul ja selle tervituse puhul tegime, siis seda nii-öelda kirjutamata te peaksite teadma, et see konstruktor pannakse käima. Nüüd võibolla see, kui me siin enne vaatasime ka seda selfi näidet, et siis ta oli võibolla natukene ebaselge või miks ta üldse vaja on ja kuidas see asi nagu töötab, siis võibolla vaatame seda koos konstruktori ja siis objekti muutujatega. Nüüd nagu me siin oleme rääkinud, siis self viitab siis sellele loodavale või siis loodud objektile. Ja konstruktorisse me saame anda samamoodi kaasa parameetreid, nagu me saime anda siin nendele nii-öelda funksioonidele. Või meetoditele, et me siis peale selfi paneme veel mingisugused täiendavad parameetrid ja need on siis kõik kätte saadavad selle ühe funksiooni või siis meetodi sees. Ja esimene parameeter on siis alati self. Nüüd objekti muutujad. Me nimetame objekti muutujateks siis neid muutujad, mis on seotud ühe konkreetse objektiga. See siis tähendab seda, et kui mul on mitu studentit, siis objekti muutuja on seotud ühe konkreetse tudengiga. Ehk siis ongi, et kui ma räägin objekti muutes, siis näiteks Mati tudengi puhul on ta seotud Matiga, Kati tudengi puhul on ta seotud Katiga.
Ja nüüd objekti muutujaid me saame siis väärtustada nii nagu me tavaliselt ikka väärtustame mingisuguseid muutujaid, lihtsalt selle vahega, et nüüd sellel muutujal on siis see self punkt on ees. Self punkt siis viitab, et tegemist on selle objekti muutujaga name. Ja tavaliselt, mis me siis konstruktoris teeme, me loome kõik muutujad, mida see antud objekt või siis ütleme, see klass võiks kirjeldada, loome kõik seal selles konstruktoris valmis. Ja ongi, et need objekti muutujad, miks nad siis head on, nad siis kehtivad tegelikult terve objekti vältel, mis tähendab seda, et me saame samu väärtusi kasutada ühes või teises meetodis. See on jälle üks asi, mida siis see objektorienteeritus meil hästi võimaldab, et me saame nagu hoida olekut. Ehk siis self.muutujad, need siis tegelikult hoiavad olekut või siis ütleme andmeid selle objekti kohta. Ja siin on siis üks näide, kus meil on üks ole student, seal on siis meil see konstruktor ja seal sees me siis teeme paar objekti muutujad. Ma kirjutan selle korda siia välja ka. Ja siin ma olen kirjutanud üles selle esimese osa sellest nii-öelda klassi sisust. Ehk siis meil on olemas klass, siin on olemas muutuja või see meetod init ja siia saab siis ette anda, eks ole, tegelikult kaks väärtust, nimi ja tiitel ja see self on siis nii-öelda see automaatselt täidetav. Nüüd, mis ma siis saaks teha on see, et kõigepealt selle koodi käima panemiseks ma saan teha siukses, et s võrdub student. Ja nüüd ma annan kaasa need väärtused ago ja näiteks teacher. Nüüd, mis siis juhtub on siis see, et see ago pannakse meil siia sisse ja siia siis see teacher pannakse siia titlisse. Eks siis näitume, et sisult nagu see oleks name ja see on title. Ja no ma toon selle teise näite ka, et siin on siis teine student, näiteks T on ju, see on student. No, ma teen see mingi kaiti ja oletame, et selle tiitel on näiteks student. No, siis on sama audio, et see on siin meil name ja see on nii title. Ja nüüd need self name ja self title, need võiks siis välja näha niimoodi, et kui ma nüüd eks ole, joonistan jälle selle muutuja S siia 1, 2, 3 peal, see viitab meil studentile. Ja siin on meil siis olemas, no ütleme, et ma praegu see meetodit ei tee, siis sellel on olemas name ja sellel on olemas title. No siin antud juhul on eks lago ja teacher. Ja siis see muutuja T, mis viitab meil näiteks 993. See on siis jälle student tüüpi. Ja sellel on ka name ja title. Ja name on siis meil vastavalt, eks ole, Kati. Ja student on see title. Ja nüüd ma meelega kirjutsingi nüüd siia nii-öelda selle mälu sisse, nii, sama kohta, kus see student on. Et nüüd, mis juhtub, on siis see, et kui ma vaatan seda sisu siin sellel funktsioonil, siis see name, mis meil siin on, see on eks ole sama muutuja, mis siin ja see title on sama muutuja, mis siin on. Ja nüüd selle self name'iga me siis loome tegelikult sellise asja, et see self, eks ole, nagu me ütlesime ka, et see tuleb kuskilt maagiliselt, ehk siis see on nagu see mälu on ju ise. Ja nüüd ta siia mällu siis loob sellise muutuja nagu self name ja paneb see ühtlasiga väärtuseks ago. Ja no ütleme, jah, täpsemalt öeldes, see on jälle mälus kuskil ja nii edasi, et aga ütleme, et vähem joonistada, siis ma olen teinud selleks lihtsustuse. Ja self title siis samamoodi ta loob, eks ole, self on siis viitab selle samale objektile. Punkt title teeb siis mälus selle objekti sisse, teeb siuks pesa, kus siis on kirjas see väärtus, mis siit tuli. Ja sama toimub siis selle T nii-öelda studenti puhul, kus siis lihtsalt see väärtus name'is ja title'is on erinev. Ja nüüd, mis me siis saame teha, on see, et kui ma teen seda teise meetodi, mille nime on näiteks hello, siia läheb see self, on ju, siis ma saan kasutada neid self-muutujaid igal pool siin selles klassis. Ja kui ma nüüd siia kirjutan näiteks, et see on print ja ütleme, et self name, mis juhtub on siis see, et kui ma nüüd selle hello poole pöördun, no ütleme, et hello on meil kuskil siin,
siin sees siis ja siia antakse ka, siia on tegelikult mida kaasa ei peaga andma, või tähendab, ikkagi antakse kaasa see self, selle ma ikka joonistama. See on see selfi siia, siin on see self, see on kuskil mälus meil siin kohas ja mõlemas on siis olemas see hello viitab siia ja siin ka hello viitab siia. Ja nüüd, mis siis juhtub, on siis see, et siia sellesse selfi antakse näiteks sellise väljakutse puhul, antakse kaasa see objekt ja nüüd, kui ma küsin sellelt objektilt, ehk siis selfilt, punkt name, siis see tegelikult täistab, eks ole seda muutujat siin. Või kui ma annan selle, nii-öelda, kutsun selle tee kaudu välja, siis see objekt, mis kaasa antakse siia selfi sisse, on see ja siis see self name viitab sellele muutujale siin. Ehk siis ongi, et see self tegelikult nagu, te võiks mõelda nii, et see self on mingisugune muutuja mälus ja nüüd te pöördute selle punkt name'iga seal mälus oleva siis nende väljapoole. Sama on see, kui ma teeksin siin teeksin s.name. Me printime selle välja. See töötab tegelikult täpselt samamoodi, eks ole. See antud juhul see S muutuja viitab meil sellele nimele, aga samamoodi see self name viitab ka samale nimele. Ja nüüd, kui ma selle, eks ole, selle printi peale mõtleme, siis ongi see, et mul on võimalik nagu hoida olekut. Ma salvestan ära selle tudengi nime ja nüüd, kui mul hiljem koodis on kuskil vaja teha, et hello on ju, siis see hello saab kasutada seda infot, mis on sellel tudengil olemas. No see hello on muidugi selline lihtne näide, aga oletame, et näiteks on olemas mingi selline funktsioon nagu upgrade. Upgrade. Ja see upgrade on siis samamoodi, self peab siin olema. Ja mida see upgrade siis teeb, on siis see, et ta tõstab nii-öelda tiitlit kõrgemale või paneb sinna nii-öelda experience juurde. No oletame, et mis ta siis võiks teha, on see, et self title plus võrdub. Hüjumärk näiteks. Paneb hüjumärgi lõppu sellele tiitile. No mida nüüd tegelikult see rida siin siis teeb on ju see, et kui ma selle välja kutsun, oletame, et selle puhul, siis eks ole title praegu viitab sellele sõnele, siis ta teeb sellise asja, et ta liidab sõnele hüjumärgi juurde, siis eks ole me ju teame, et sõne me muuta ei saa, siis ta teeb siia kuskil uue sõne. Eks siis ta võitis selle algse title, no see on ju see on sama, mis ma oleks kirjutanud, et self title võrdub self title plus hüjumärk. Et see plus võrdub kirja viis. Ja siis ta võtab eks selle praeguse, selle pealkirja ja liidab talle hüjumärgi juurde, ehk siis paneb kaks sõne kokku, saab uue sõne ja nüüd siis see self title viitab hoopis siia. No, see mälus võib ka olla sigri-migri, et mälus ei ole alati, eks ole, kõik asjad järjest, vaid ongi, et see üks objekt võib viidata sellest siia poole või viidata ette poole ja nii edasi. Aga et siis nagu näha, siis ma saan seda olekut muuta. Nüüd nii-öelda väliselt, mina kutsun lihtsalt välja s.upgrade on ju. Ja ma ei pea tegelikult teadma, kuidas see sisemiselt toimub on ju. Et ma selle saan nagu väljaspoolt ära peita, minu selle upgrade'i taga võib olla mingi väga keeruline algoritm. Aga ma kutsun nii-öelda kasutajana, kutsun välja lihtsalt selle meetodi ja eedan, et see meetod teeb seda, mida me ootame. Ja siis ma ütleme, et lõpus siin või näiteks välja printida, mis on näiteks selle S-i title. Ja nagu näha, ma saan siis otse pärida nii-öö selle muutuja, või tähendab selle muutuja kaudu, mis siis viitab mälus objektile. Sealt siis küsida selle objekti muutuja, ehk siis title väärtust. Ma saan tegelikult ka väljaspoolt seda muuta. See on nüüd jälle niisugune, et ütleme, et kui me objektiorienteeritusest räägime üldisemalt, siis see ei ole tegelikult väga hea praktika, et te muudate otse neid väärtusi väljaspool nii-öelda seda klassi ennast. Ja samamoodi tegelikult ka nende andmete pärimine ei ole tegelikult võib-olla kõige puhtam, kui te teete seda niimoodi, et küsite siit s.name või s.title. Aga Python seda võimaldab ja Pythonis üldiselt see ei ole otseselt nagu taunitud. Et selle jaoks on küll paremad viisid olemas, aga ütleme nii, et need teevad väga sarnase nii-öelda, ütleme, kirjaviisi võimaldavad nii-öelda, no ütleme, et selline kirjaviis on siis lubatud ja see ei ole väga suur probleem. No siin on tegelikult see sama näide mul koodis ka, on nüüd natuke teissugused nimed ja võib-olla natuke vähem isegi seda erinevaid nii-öelda meetodeid, mida me seal on kasutanud. Ehk siis jah, see konstruktori parameetel self viitab siis sellele loodavale objektile ja selle hetkel ma siis loon kõik need väljad valmis
siis ma saan siia väljadesse panna antud juhul panen siit need muutujad, mis ma saan kaasa, aga no tegelikult ma võiksin konstruktoris luua ka välja, kuhu ma ei pane alguses väärtust. Näiteks teen tühja välja. No siin siis need name ja title siis panakse vastavalt, eks ole, self name ja self titlesse. Ja see self on siis see, mis viitab sellele nii-öelda objektile, mida me looma hakkame. No siin on nüüd natukene keerukam näide, mida ma ümber ei hakka joonistama, aga võibolla vaatame, et siin on siis nagu, ütleme, et vahe on selles, et ma näiteks tinglikult võiksin siin ka luua uue välja self, näiteks age, ütleme, et paneme siia praegu grades. Ja teen, et on tühilist. Ehk siis tavapäraselt, mis me teeme, on see, et me konstruktoris loome valmis kõik väljad, mida me näeme, et üldse on vaja selle nii-öelda objekti puhul kasutada. Ja mõned asjad me saame kaasa, aga noh, indeid me ei saagi võibolla kaasa, sest noh, kui tudeng alustab, tal ei olegi indeid. See on täitsa normaalne, et me teeme tühja listi. Ja siis kuigi Python lubab ka sellist asja, et ma näiteks siin meetodis saan luua uue muutuja, self x võrdub 1, siis see ei ole väga soovituslik. Ja paljudes programmeerimiskeeltest ei saa siukest asja teha. Et te ikkagi selle struktuuri panete paika alguses ja hiljem saate siis struktuuri sees nagu andmeid muuta, aga mitte struktuuri ennast. Et siin ka üldiselt me ikkagi eeldame seda, et me paneme init meetodis loome valmis selle struktuuri, ehk siis kõik muutujate me valmis. Kui me neid väärtusi kaasa ei saa, siis me anname neile mingid vaike väärtused, kas tühja listi, non, tühi sõne, miinus üks, mis iganes on. Või näiteks, et mitu kursust on läbitud, siis see vaikimisi võiks alguses null olla. Või mitu EAP-tal on, see võiks ka vaikimisi null olla. Et ma ei pea selleks hakkama mingisugust, ma ei pea seda kaasa seda nulli iga kord andma. No siin on siis näide, eks ole, kus me loome mingisuguse poe. Poes on olemas tooted, see toodete list on alguses tühi. Siis me anname kaasa poele tema nime, selle me salvestame self name'i alla. Me anname kaasa selle poe vanuse. Nüüd sellest vanusest me arvutame välja, millal see pood on loodud. On ju. No, antud koodi näite pool, mis võtame mingisuguse aasta arvu, lahutame sealt maha, eks ole, selle vanuse. Et me võiks vabalt anda kaasa ka, eks ole, selle aasta arvu, millal ta on loodud, aga siin lihtsalt näide, et me ei pea tegema ainult selliselt kujul neid asju, et me võtame muutuja, paneme ta siis teise muutujasse, et noh, ta ei pea nii igav olema, et me võime seal vabalt teha ka arvutusi. Et antud juhul lihtsalt noh, siuke lihtne näide küll, aga ma võtan selle ja lahutan maha siis. Ja noh, siin on siis näide, et kui me oletame, et see products file, et noh, see on meil veel, siin on üks vaikeväärtusega parameeter ka, see on ka täiesti lubatud nagu tavalise funktsiooni puhul ja see vaikimise on non. Ja nüüd, kui ma siis kontrollin, et kui see file ei ole non, ehk siis siin on midagi kaasa antud, no siis ma oletame, et avan selle faili ja loen sealt seest tooted ja panen nad siia products listi näiteks. Aga noh, ütleme, et kui seda faili ei ole kaasa antud, siis see products list jääbki tühjaks. No siin seda koodi ei ole, et kuidas fail avada ja kuidas neid lugeda, sest noh, see ei ole antud hetkel oluline. Ja noh, ta teeks selle koodi näite väga pikaks. Ja nüüd, kui mul näiteks on vaja inventari teha, nii et mul on vaja vaadata üle näiteks, et mis tooted poes on või mis iganes, siis mul on siin olemas siuke eraldi meetod, mille siis saab välja kutsuda. Ja nüüd siis selle inventuuri käigus on siis võimalik see, et ma printin välja, eks ole, no see self name võetakse siis sellest konstruktoris loodud nimest. Vahepeal see nimi on võibolla ka muutunud, aga igal juhul ta võtab mälust, eks ole, leiab üles selle selfiga selle muutuja name ja siis seal oleva väärtuse. Ja samamoodi see established on samamoodi üks muutuja meil siin mälus selle objekti juures ja sealt ta võtab selle väärtuse. Ja samamoodi siis see self products. Self products on selle üks list, mis algus oli küll tühi, aga oletab, et me suutsime selle ära täita. Nüüd ta käib kogu selle listi läbi ja ma ei tea, antud julgul printib küll välja, aga seal võiks toimuda on ju veel midagi, et võibolla ta siis teeb nende toodetega midagi. Nii et siin on nagu jah, siuke näide, et kuidas me siis neid objekte siis saame kasutada ja objekti muutujaid. Objekti muutuja siis on self punkt midagi ja muul juhul ta töötab nii nagu muutuja ikka. Lihtsalt see muutuja on peidus selle nii-öelda selle objekti sees. Et on ütleme, et üks asi veel, mida võib teha, kui te näiteks mingil põhjusel te ei jaksa kirjutada kogu aeg siin kuskil, et self title näiteks või self name, te võite alati ka siukse asja teha, et see on mingi n võrdub self name. Siis te saate selles meetodis kasutada seda n-i samasuguse muutujana, aga mida see teeb, on ikkagi see, et kui meil on self name, näiteks on see, mis viitab agole, on ju,
Sago, ütleme, toome selle teacher näite, et kui ma küsin selle, selles objektis küsin self name, või tähendab, see oli title, self title viitas siia, nüüd ma tegin uue muutuja, näiteks T2, mis viitab see sama kohta, see pole mingit aadressi vannud, et siis on ikkagi nagu, ütleme, et see printsiip on selles mõttes sama, et meil on lihtsalt see muutuja viitab samasse kohta, kus see self.title viitab. Et noh, tavaliselt me siuksid asju nagu ei tee, et me teeme eraldi muutuja. See tähendab, et see eraldi muutuja viib selle nagu fookuse võibolla mujale ja mul tekib segadus, et kas nüüd mõeldakse seda self-name'i või mõeldakse mingit kohaliku name'i. Et üldiselt jah, kõik need, mis on ikkagi seotud selle objektiga, nende puhul me siis kasutame seda self-punkt ja siis muutuja nime, selleks, et eraldi rõhutada, et me kindlasti opereerime selle nii-öelda objekti olekuga. Eks see objekti olek on siis kõik tema väärtused. Et kui mul on tudeng, siis tema olek on see, et ta nimi on Ago, tal on title on teacher, tal on võibolla kolm ainet tehtud, see on tema olek. Ja Katil on teine olek. Ja siis, kui ma opereerin seal mingisuguste, suurendan seda näiteks läbitud ainete arvu, siis me ütleme, et me muudame nagu olekut. Et ta olek nagu muutub, ehk siis andmed muutuvad.